طبعا أنا صوفيا يوسف ممثلة الاتحاد النسائي السرياني. اليوم كان عندنا مناسبة قراءة بيان للعنف ضد المرأة تحت شعار لا للإبادة معا للمرأة والحياة. طبعا بهذا اليوم بتاريخ 25 تشرين الثاني هو يوم عالمي لمناهضة العنف ضد المرأة، ونحن اليوم كالمكونات الثلاث الموجودة بالمنطقة ككرد وعرب وسوريان كنا بقراءة بيان لمناهضة العنف ضد المرأة. المرأة المعنفة طبعا منذ آلاف السنين وحتى الآن هي معنفة بكل الأشكال السياسية والاقتصادية والجسدية والاجتماعية، ونحن كنساء شمال شرق سوريا قمنا بقراءة هذا البيان لكي نقف نحن النساء صف واحد يد واحدة لنلغي مفهوم العنف ضد المرأة، لنعمل على المساواة بين الجنسين، لنعمل على نشر الحرية والمساواة. من حق المرأة أن تطالب بحريتها، أن تطالب باستقلالها الاقتصادي، بأن تحتل مناصب سياسية في المجتمع مثلها مثل باقي الجنسيات الموجودة بالمجتمع، لتنال مراكز عليا. هي أيضا تمثل نصف المجتمع وتربي النصف الآخر. لذلك نحن كمرأة موجودة هنا قامت بدور قوي في هذه الحرب، في هذه الأزمة، دحرت داعش، وقفت في وجه أردوغان، في وجه الاحتلال التركي، الفاشية، الدكتاتورية، كل هذه الأمور التي جابهتها المرأة. من حق المرأة أن تنال حريتها، أن تنال حقوقها، لتعمل على النهوض بالمجتمع، لتعمل على رفع سوية المجتمع ككل. من حقها أن تنال هذه الحرية لنعيش بأمان والسلام. ونحن كنساء شمال شرق سوريا نناهض ونقدم دعوة للمجتمع العالمي، للمجتمع الدولي، ليساند المرأة، ليقف بجانبها، ليدعمها بنيل حقوقها، لنقوم سويا ببناء سوريا حرة ديمقراطية ليعيش كافة أبناء المجتمع بحرية وسلام وأمن وسلم. شكرا لك. Endama Koordinasyona Meclisa Jinê Bakurê Sûrî wek tê zanîn meha mijdarê tê naskirin, taybet 25 mijdarê roja tundiya ku ser jinê tê naskirin. Em wek rêxistinê jin yê ku Bakurê Sûrî jiyan dikin vê dev hemû pêkhateyên xwe Kurd, Ereb, Sûriyan, hemû pêkhateyên din û hemû rêxistinê jin yê ku li Bakurê Sûrî xwe rêxistin kirine, me dest bi elankirina çalakiyê ku divê me hêl bê kirin. Zaten ev hemla ku îro ev beyana ku hat dayîn, daxuyaniya ku îro hat dayîn, berdewamkirina hemla ku me di berî mehkê di destpêkir di salvegera êrişa ser Serêkaniyê û Girê Spî de, berdewamkirina wê di bin dirûşmeya naş dagirkeriyê û tunekirinê re em ê bi hev re jin û jiyanê biparêzin. Hedef û armanca me ew e ku rastî em li vê dekta bêjin wek jinên Bakurê Sûrî di vê sala 2020 de çi qasê tundî hat jiyan kirin ser jinê, çi qasê êriş ser jinê hat girtin, çi qasê jin hat hedef girtin. Hedefa me jî ew bû ku em dengê xwe bigihînin hemû rêxistinê jinê cîhanê ku em li vê dekta li ber xwe didin, tekoşînekê bilind dikin da ku em van destkeftiyê ku heta roja îro me xwîna şehîda bi dest xistî ku em xwedî li van destkeftiya jî derkevin. û ev rêze çalakî wê ji îro dest pê bike heta dehê meha bê jî wê mehkê ser esasê nû komcivînê biçûk çêbime. Ji ber ku ev rewşa koronayê derketî jî em nema karin ew çalakiyê pir mezin jî çêkin. Hinek çalakî jî wê diriya înternetên bê çêkirin. Hedef û armanca me ew e ku êdî em bêjin ji tundiyê re bes e, tundî heta niha em dibînin bi şeklekî gelekî giran çêdibe. Ji bo wê jî ku em karibin vê tundiyê li pêşiya wê bigirin, em jin bibin yeker, em jin bibin destekek, em xwedî li destkeftiyê jina derkevin, em jin hemû bibin destek li ku derê dibe, li hundirê Sûrî giştî dibe, ji derveyê Sûrî dibe, da ku em tundiyê rast bigî ana em behsa Sûrî dikin ama em dibînin ji derveyê Sûrî jî heqwese tundî çêdibe, da ku em karibin rê pêşiya vê tundiyê bigirin, em jin bêtir rêxistin bikin, em xwedî li xwe derkevin, em hêza xwe xurt bikin. Êdî bes e, ji ber ku em sedsala 21ê de ev sedsala ku tê naskirin sedsala jin, êdî bes e ji tundiyê re. Em wê hişmendiya ku desthilatdar, zilamên desthilatdar, dewletên desthilatdar ê ku timî jin dike hedef, em wê zihniyetê jî biguherin. Hedef û armanca me ew e û em sozê her û her didin şehîdê xwe, her didin jinê ku nav vê tevgerê de ne ku em xwedî li wan nirxa derkevin û em wan destkeftiya biparêzin.